Jonah bung 4 cang 2, Bawipa ih hnenah hiti in thla a cam, "Maw Bawipa, himi a si, kan ram ih ka rak um lai ihsin ka phanmi cu. Hi ruangah a si, a hlan khan in Tarsis khua ih tlan ka rak tumnak cu. Nang cu zaangfah thiam le lainat thiam Pathian, thinsaumi le a hmunmi duhdawtnak neitu Pathian, mi siatsuah a tum hmanah a sir aw sal ṭheutu Pathian na si ti ka thei." Siatsuah a tum hmanah a sir aw sal ṭheutu Pathian na si ti ka thei. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami thar in thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Kan thu ah kan lut cih hngal ding ih, Jonah cabu bung 1, bung 2, bung 3, bung 4 a um ih, a tawite ih a thuanthu zawng khal in a tlangpi thu in kan baihat deuh thluhmi a si. Jonah cabu kan von zoh tikah hin a thok a hmaisa bik in a cem tiang kan von zoh asile, Jonah cabu hin kan Pathian cu ziang hmuahhmuah tlun ih thuneitu, nunnak nei, nunnak nei lo tlun khalah thuneitu Pathian a si. Zumtu, zum lotu tlun khalah thuneitu Pathian a si. Thuneitu Pathian mei lawng a si lo ih, zovek misual le miṭha lo tlun khalah duhdawtnak, zaangfahnak neitu Pathian a si ti hi a phuang lang a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah tuihsun caan khalah hin zaangfahnak ih khat Pathian hi kan Pathian a si. Hi kan Pathian ih mizia le a sinak hi kan theih feng ih, cuih zaangfahnak pumhlum ih in hruaitu Pathian ih duhnak zul ih kan nun thiam ding hi a thupi ngaingai. Jonah bung 1 kan von zoh asile, Pathian in Jonah cu an ral a simi Nineveh khua ah an sualzia va theihter dingah Pathian in a ko ih, Jonah bung 1 cang 1nak ah asinain a tlansan thu kan hmu. Thungai lonak ih rahsuah bung 1nak ah kan hmu ih, bung 2nak ahcun Jonah a kekkuai. Pathian ih a retnak hmunah, a thlahnak hmunah um nawn loin, amai duhnak in ke a kar le vete cun duhdawttu Pathian in harsatnak thawn a dawi thlun ih nunsimnak sungah Jonah bung 2nak kan hmu. Asinain cutawk hmunah Pathian lam a hoikir sal ih Pathian a ko sal ih, culen Jonah bung 3 kan thlen tikah a phu lomi, a co ih a co ban nawn lomi Pathian in midang fial mei loin Jonah kha hnong lanta loin a sual a sir tikah Pathian a ngaidam sal ih caan ṭha dang kha a pe sal ih hlawhtling zetin bung 3nak ah hin Nineveh khua ah Jonah in rawngbawlnak a nei. A thusimnak hmangin ṭhangphawknak a thleng timi kan hmu. Tuihsun bung 4nak kan thlen tikah hin cutluk in rawngbawlnak hlawhtling Jonah hin a nei ko nain Jonah ih nunnak ah hin hlawhsamnak a um tlat mei si. A lung a awi thei lo. Jonah a lung a awi lo lawng khal si loin, cutluk hin Pathian in thlaw a suah, a hmang, mal a sawm ko nain Jonah ih nunnak parah hin Pathian a diriam thei lo. Curuangah kan von zoh ding tuihsun caan khalah hin bung 4nak ah mi pahnih an be aw. Cucu Jonah le Pathian karlak si. Jonah bung 4 kan thlen le vete hin Pathian in cutluk lawmmam ih a hmanmi, a thluasuahmi a si. Ngaiten ti len Nineveh mipi pawl, Pathian ih ral a simi pawl kha kan von zoh asile bung 3nak a cemnak ah khin an sualnak le an nundan, an thil tuah ṭha lo pawl an tlansan ih an sual sirnak kha tuahnak in Nineveh mi pawl in an langter ih, "Bawipa, ka lung hi a awi tuk lawmmam, kei tlan leuhleuh mi ṭha lo. Bawipa Pathian in hmang duh hi in hnong lo hi ka lung awi tuk aw," tiin lungawi in zuang in khir rero ding awm khi Jonah khi si nain a lung a awi tlat lo mi. A lung a awi lo lawng hman si loin nasa tukin a thin a heng. Khatawk ih thinheng timi kha ṭonghram lamah hin cun a sat in a sa ti lo um. Tisa vek khi si kei cu, tisa zet maw? A thin a heng ti men lawng kha si, a sat in a sa. Lo le minung hi kan thinheng tuk le a khurh thlai kan khurh cur co cu. Kan hmai tla hi sen thluh lo, kan sup aw thei lo, sup awk hrekkhat tla cu wrestling vek tla cu an thingkhur aw ciamco. A mak zet si Jonah hi. Curuangah Pathian in a thok ih a rak simmi thotho ih bung 4 sungah Jonah, kei cu maw zaangfahnak lainatnak ih khat Pathian hokhaw ka si, tiin a sim tummi hi tuah cun bung 4nak ahcun Pathian in Nineveh lam hnakin kha a sim tummi bik cu Jonah ih nunrem kha si. Jonah ih nun ih Bawipa ih hna a ṭuan peh theinak dingah ka hlawhtling a ti a si lo len Pathian in a hman zet hnu khalah Pathian ih lungtong in a nung hrih thei cuang lo Jonah ih nun kha Pathian a buaipi thlang a si. Tuihsun ah hin a thupi khop mai. A si len Jonah bung 4 cang 1nak kan von siar ding. Ziang ruangah Jonah hi a thinheng si pei? Ziang buainak, ziang piahtana ha neh si pei? Jonah bung 4 cang 1nak ah, cutikah Jonah cu a lung a awi lo ngaingai, a thin tla a heng zet a ti. Minung hi hmelsiate khal hi maw, kan lung awi ah hin cun kan hmel ṭha thluh ho kho. Ṭha tein zoh hmanh ah, kan hni hmel khi maw, kan hmel thlak a fuh lem lo khal le zoh kan nuam tuk. Mi hmel ṭha zet piang zet khal khi thinheng hmel khi cu zoh a nuam thei lo. Jonah hi ziang ruangah so hi lawmmam in a lung a awi lo, a thinheng? Jonah hin ziang piahtana ha nei? Tuihsun ni ah kan ruah awk ding a thupi ngaingai. Pakhatnak ah Jonah ih nun kan zoh ding ih cutiin Pathian ih zaangfahnak in kan caan kha kan khar ding. Jonah in piahtana buainak a neihmi cu ziang ha ti si len, pakhatnak ah a lungput a sia tuk. Mi pakhat ih nunnak hi zohman kan thleng thei lo, kan nupi kan thleng thei lo, kan pasal khal kan thleng thei lo. Mi pakhat ih nun hi zohman kan thleng thei lo. Mi nunnak ih thlengnak hna ṭuantu hi Pathian a si. Pathian sunglawi sin ko seh. A cucu a thusimnak Pathian in thaw a von suah hi Jonah hi lam rero ih lungawi in um rero ding a si nain a lung a awi tlat lo. Ziang ruangah maw? A thinlung lam piahtana a nei si. Hlawhtlinnak hmun khalah na lungput le ka lungput a ṭhat lo, a dik lo a si le maw, kan lung a awi thei lo ding. Kan hmel a sia ringring ding. Jonah hin a lungput lam kan zoh a si le piahtana nei. Ziang ha ti si len, ani duhdan ahcun an ral a simi, Judah le Israel pawl ih ral a simi Assyria mi pawl hi Pathian in zuah lo in thah thluh hi a duh. A rapthlak zet si a lungput hi ka ruat ih, Pathian hnaṭuantu prophet le a si cu maw? Cumi cu kan von tanta hrih ding a lungput. Cu lawng hman si loin ṭha tein kan von zoh tikah hin midang parih Pathian ih ṭhatnak, Pathian ih zaangfahnak kha a hmu thei lo. Minung zo cio khal in Pathian thluasuah co kan duh thluh. Kan thlacammi khal hi a tlangpi thu in Bawipa mal in sawm aw, thlaw in suah aw. Bawipa kan phu lo in hna ṭha in pe aw, thil ṭha hi kan dil thluh. Kan parah siatnak a diltu kan um dah lo. Amah lawngte cu voi tampi cu kanmai parah ṭhatnak thleng dingin kan duh ko nain mi parih ṭhatnak thleng ding khi kan hmu thei lo ṭheu. Jonah hi cumi piahtana ah a ding a si. Ral a simi pawl, a maitahnak ih tling lo pawl, Pathian duh lotu pawl, misual ral tuk ziangtluk an sual timi ka run rel nawn lo ding. Sermon pakhat, pahnih, pathumnak ah khan Nineveh mi pawl ih an sual zia, Syria mi pawl an sual zia ka sim tam zo. Amai mithmuh ah hi pawl hi Pathian ih zaangfahnak co tlak an si lo. Thi seh ti kha duhmi a si. Cumi cu Pathian a run zaangfah, an sual an sir ih a thleng kha a ngai hin a ngaidam thei lo, lungkim thei lo. Olte ho kho aw, kawhhran sung khalah a liamcia mi rak zu va em em, mi ṭha lo em em. Cumi Pathian a run thleng ih dinhmun ṭha ah an pitlin an ṭhansoh vivo hin mitkem ih hmuh thei lo. Pathian ih a ngaidammi khal ngaidam thei lo. Pathian ih a thluasuahmi khal lungawipi theih lo nun hi neih a olte ho kho. Jonah hi cu piahtana hi nei si, thinlung lam piahtana hi. UK Prime Minister, leilung tlun pumhuap khal ih theih hlawh zet Winston Churchill in a timi cu, lungput hi thil fate takte a si, asinain thil thupi a si lo len thil tumpi kan nunnak ah danglamnak thlentu a si, a ti. Kan lung kan thin hi khuitawk ah ha um tiin von hawl ta sehla, hitawk hrawngah ti mei von sawh lo cu von khih ding kan nei lo. Lungput hi thil fate takte a si. Asinain cui na lungput ciah kha si. Cui na lungput ciah khan nangmah ih nunnak ah midang thawi nan pehpar awknak ah na cangvaihnak ah thil tumpi danglamnak a thlen ding. A dik zet a si. Jonah hi a hlawhtlin ni ah a hlawhsam ka ti duh. A rawngbawlnak tla cu a hlawhtling zet asinain a lungput a dik lo ruangah, a lungput a siat tuk ruangah, a thinlung ken a ṭhat lo tuk ruangah ziang si. A lung a awi thei lo, Pathian par lamlam ah a thin a heng. Luk bung 15 cang 25 khi ka thinlung ah a rung lang himi ka timtuah tikah fapa tlanhlo thuhla kan thei ih, a tlanhlo ih a neihmi zaten a va vorh thluh. A netnak ah neihmi a nei nawn lo ih hnipuan sia thaw in a pa ih innpi a run pan sal ih a u a rak um lo. Fapa upa sawn kha lo ihsin a rung tlung a ti Baibal in. Luk bung 15 cang 25nak khan thawmvang nidang ih a theih dah lomi khuang le dar thaw in lungawi puai thawmvang kha thei. Ai, cucu ziang thil thu saw, ziang a cang? Siahhlawh pakhat a sut. Na nau a tlanhlomi kha dam tein a rung kir sal ih na pa a lung a awi tuk lawmmam ih curuangah puai a rak tuahsak a si. Cule vete cun a upa cu Baibal ah a thin a heng a ti. A ngol ih inn sungah a lut duh nawn lo a ti. Ka von rel duhmi cekci cu ziang ha ti si len, fapa upa sawn kha a pa ih lennak, a pa ih zaangfahnak, a pa ih ṭhatnak khur sungah um in a pa ih lennak cen rerotu a si. A pa ih ṭhatnak a par ih thlengmi a khuanzi a comi kha a naupa mi thlorthlau zetin a co a hmuh le vete in ziang si, a lungawi thei nawn lo. Jonah ih nun hi cuvek ciah a si. Tuihsun ni ah mi tampi khal hi cuvek lungput kan nei thei ho kho. Biakinn sungah khawm ringring, Pathian hnaṭuannak ah tel ringring, rawngbawlnak nung le hlawhtling khal nei ringring cingin midang par ih Pathian thluasuahnak, Pathian lamhruainak, Pathian malsawmnak kan hmuh tikah i that thei lo, lungawi thei lo um a theih a si. Curuangah Jonah hi a hlawhtling zet nain Pathian a parah a diriam thei hrih lo. A lungput rem a duh lai thotho a si. Ziang ruangah ti si len, a lungput a dik lo. A pakhatnak ah midang par ih Pathian zaangfahnak, Pathian thluasuahnak, Pathian lamhruainak le ṭhatnak parah khan a lungawi thei lo. Kan nunnak ah kan fimkhur a ṭul nasa. A pahnihnak ah Jonah ih nun kan von zoh sal a si len, bung 4 cang 2nak ah khin Jonah in Pathian a thei maw tiin kan von ti si le, Pathian a thei lawlaw si. Nineveh pawl hnak, Nineveh mi pawl hnakin a thei. Jonah hin Pathian a thei tuk, asinain Jonah in ziang ha palh sal ti len, Pathian a nel luan tuk. A over tuk kan ti ding tulai ṭongin. Ceiawk khal hi a mawi tawk ceiawk um cu si lo sawm, luarkai tuk ih ceiawk um. Hnipuan hruh khalah a mawi tawk te hi rak mawi bik. Hinah hin Pathian a thei ko nain Pathian a theihnak kha Pathian ṭihzah upat ih tangdornak lam hnakin Pathian a theihnak kha a nel luan tuk ih Pathian kha Pathian a sinak vekin ṭihzah a thiam nawn lo. Midang hnakin Pathian a theihnak, a mizia rori, Pathian mizia a run tarlan tikah panga kan hmu. Pakhatnak ah zaangfah thiam a ti. Jonah hin Pathian hi zaangfah thiam Pathian a si ti fiang si. Pakhatnak ah. A pahnihnak ah a theih fengmi cu lainat thiam a ti. Pathian hi mi zaangfah a thiam, mi lainat khal a thiam. A pathumnak ah thinsaumi. Ka renmi Pathian cu, ka biakmi Pathian cu thinsau Pathian a si. A thin a fual, a thin a sau, a fiang. A palinak ah a hmunmi duhdawtnak neitu Pathian a fiang zet a si. Pali. A panganak ah mi siatsuah a tum hmanah a sir aw saltu cu a ngaidam sal, cuvek ngaithiam saltu Pathian ti hi midang hmuahhmuah hnakin thunga in Jonah hin Pathian ih sinak le ziaza hi a thei. Cuting rori in ziang ruangah so hiti um ti si len Pathian a theihnak le Pathian thu a theihfengnak kha Pathian ṭihzah upat sunloihnak ih hruai sawntu ding si ko nain a selam zawngin a khuanzi la, a khuanzi tam a si. Himi hi ralrin a ṭul tuk. Mi hnakin Bible kan thiam deuh men thei. Mi hnakin hlasak kan thiam deuh men thei. Mi hnakin thusim kan thiam deuh men thei. Mi hnakin talent tam deuh tla kan nei men thei. Mi hnakin tam deuh tla in Pathian in hmang men thei. Cumi pawl hmuahhmuah cu, "Ai Bawipa, kei ve men hi na zaangfahnak hlir an si," ti nasa sin, thuk sin ih Pathian hrangih pumpek awknak si loin, cumi Pathian in hleice zet in hruainak kha Pathian hlatnak ah, ngolnak ah, titer awknak ah, hngalnak ah kan hmang pang a si le a si. Jonah ih nun kha kan nunnak a um ve tinak si. Jonah hin mi hnak ih Pathian a theih hleice tikah hin Pathian hi naih hleice ding, duh hleice sin ding khi a bang nain ti uh law, asinain ziang si. Pathian a theihfengnak kha Pathian a tlansannak ah a cang dih. Himi hi Pathian lam cu ka von ret ṭha ding ih minung pakhat le pakhat kan pehtlaih awknak ah tla hin thil thupi zet si. Kannih Laimi pawl hi minel cin tawk kan thiam lo maw aw ka ti. Mi cu zokip nel ding asinain kha nel dan tawk thiam awk tla hi thupi zet ka ti. Rualpi level in mi kan kom dingmi an um. Cuih sin mi pakhat cu a thiamnak doctor a si nain a doctor level in setsan a ṭul. Hruaitu an si khal len rualpi level kan si khalah anmah le dinhmun a um. Kan Laimi tampi kha saya pawl tla maw si le nel ding vek tla in an um aw ih hrekkhat cu khuanzi a la tahratin kha biaksawn awk dan level kan thiam leh nawn lo. Mah rualpi level maw, mah hnak ih niam deuh level maw tla in kan chonsaih hmang. Haute a bang nain khimi tla khi Jonah ih nun ihsin kan zir theimi thotho si. Mi pakhat kan nel zet ding amah lawngte cu kan nelnak in anmah kan upat ding le kan ṭihzah ding tiang an thiamnak le an dinhmun respect pe thiam lo tiang ih kan nunnak in siatsuah ding cu kan nel lo ṭha sawn. Kan nel lo ṭha sawn. Nain mi pakhat kan nel tikah nel ding cin level kan thiam ding kha thupi zet. Jonah hin Pathian hi a thei bel zet nain Farasi pawl le Sadusi pawl vek si ding. Ṭihnung um ngaingai si. Pathian a theihfengnak hin Pathian naihternak hnakin Pathian hnen ihsi tlannak, Pathian ih duhdawtnak, Pathian ih zaangfahnak kha a ṭha lo zawngin a khuanzi a rak la. A pathumnak ah Jonah ih nun in kan hmuh salmi cu ziang ha ti sin, ngol a hmang. Ngol hi buaithlak ngaingai, nupa karlak khalah ngol hi sinpi thei lo. Rualpi karlak khalah ngol hi sinpi thei lo. Jonah a ngol cu te a mak zet si, a hlawhtling zet hi tukin Pathian a hruai nain zo cio khal hi mut kan nei thuh cu minung hi maw? Duhdan kan nei, beisei dan kan nei. Kan duhdan, kan beisei dan, kan tumtah dan lo thil a feh tikah a hleice in hruaitu ti vek ta hi cu maw? Kan ngol thei lo, kan ngol pang a si thil tampi siatsuah thei. Ngol a ngah lo lawlaw si. Kan theih ding thupi zetmi cu hruaitu kan si le vete in kanmai hrangah kan nung nawn lo. Pakhatnak ah Pathian hrangah, a pahnihnak ah mi tampi hrangah kan nung zo. Mai hrang lawng ih nun timi cu nun farah a si. Kan nun a te tuk, ziangtluk kan lian ding, ziangtluk kan thiam ding, ziangtluk khal kan ti thei ding. Kanmai hrang lawngah, kan innsang hrang lawngah ti tiang a fate tuk. Mah innsang buaipi ding a dik ko, mai hrang khal ngaihsak ding si ko nain kan thiamnak, kan theihnak, kan dinhmun ziangkim hi kanmah tiang lawngah a tawp a si le cu a fate tuk. Bawipa in a duhmi cu a lo thluasuah, a lo malsawm, a lo khaisan a si khal len amai sunlawinak hrangah mi tampi rian ngah thei dingah a si. Nangmai hrang lawng ih nung in na ruah awk lai a si ahhin cun a fate tuk lai, na fate tuk. Keimai hrang lawngah nung ka lungawinak, ka riahsiatnak, ka duhdan level men fang ka nung lai a si le zuate puah level lawng ka si lai. Pathian hmaika ah ka fate tuk lai tinak si. Himi thil thupi zet si. Hinah ziang ha ti si len Pathian a ṭhat tuk ruangah nun ka paih nawn lo ti. Ka nunnak in la men aw ti. A duhdan vek ih thil a can lo ruangah, mai duhdan vek ih thil a can lo ruangih ngol lok mei, Pathian hmai thinheng lok mei khi khatlam zawngah ziang ha kan ti si len zumnak lamah kan pitling lo tuk tinak khal si. Kan nauhak tuk lai tinak si. Ziang a tuah ti si len cuih si in Pathian in thu a sut ih thusuhnak voi hnih kan hmu. Hiti na thinheng hi a dik na ti maw ti? Hiti na thinheng hi a dik na ti maw? Thinheng caan ah hin thil ṭha zet a um, cumi cu ka lo ruah ding. Thinheng caan ih kawk awk ciamco, na cuti kha ti hau kho ti khin ṭhathnemnak a suahpi lem lo. Nan nupa karlak ah nan thin a heng a si len, cingkeng cio uhsi. Rualpi thawi nan karlak ah nan thinheng pang a si le, cingkeng cio uhsi himi hi. Na sual, na cuti kha ti, ti awk cun hna a khar ding. Na hna a phit ding. Na duhdawtmi, na nupi thawi nan karlak, na pasal thawi nan karlak, nan fa thawi nan karlak, ṭuanpi thawi nan karlak ah thil pakhat khat ruangah buainak piahtana a suak pang a si len, cingkeng aw himi hi a lo bawm ding. Thu na sut ding. Nan piahtana karlak thu ah, nan pahnih karlak kha thu na sut ding. Thusuhnak kha na ron ti ding. Cumi in thu a ruat thei ding. A thinhengnak kha a cawlter ding ih na thusuhnak khan thu a ruatter ding. A thupi tuk si. Cumi cu Baibal sungah hin tampi kan hmu. Ka rel tam man lo ding. Pathian in thusuhnak tampi a um. Adam, khuiah so na um? Thusuhnak. Rel ding tampi a um. Curuangah rualpi nupa karlak khalah piahtana pakhat khat a um le vete cun, ziang ruangah so hiti na tuah? Ziang ruangah so na thin a heng? Ziang ruangah so cu nu cu na huat? Ziang ruangah so cu pa cu na mitkem? Thu von sut aw cio la a nuam lo ding nain na thinhengnak a lo cawlter ding ih thu na von ruat ding ih cule vete cun nangmah na rak mawhziar tla a si thei. Asinain hitawkah Pathian in thu a sut nain Jonah cu a ngol daih, a tlan. Khuasung ihsin, Nineveh khuasung ihsin a suak ih amah tein a va um ih, culen inn a sak. Tlangpar a um ih a thleng aw hrih lo rih. Pathian in a thinhengnak a ron burh ding ih a siatsuah thotho ko ding ti khi a lungput sir tein Pathian in Nineveh kha a siatsuah ding a duh thotho. A thleng aw hrih cuang lo. Pathian in maw midang a thleng hlan nangmah lo thleng a duh hau kho. Na ṭuanpi pawl tla hi Pathian in thleng a tum lem lo, nangmah si lo thleng a duh. Na nupi na pasal ih thleng hmaisat a tum lo, Pathian in nangmah si lo thleng a duh. Ṭuanpi lak khalah midang mawhthluk hlah, nangmah thleng aw. Keimah ka thleng awk cia si le ka keh le vorh midang khal an thleng aw ve mai si. Kannih cu kanmah thleng aw duh lo, midang thleng thluh sehla, a netabik kanmah thleng aw sehla kan duh cu Pathian hnaṭuan dah si lo. Bawipa, i kekkuaiter sin aw. Bawipa, ka lungput i thleng aw. Ka nun i thleng aw, na ti ngam ci. Pathian ih a lo thlengnak kha na nunnak ah na keh le vorh minung in an hmu si len midang kha thleng aw uh ti a ṭul lo. Bawipa in na nun feh tlang a thleng ve ci ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Jonah ih piahtana hi maw? Nineveh khuami pawl Bawipa in thleng a ṭul rualrual in Jonah amah rori Pathian in thleng a ṭul a ti. A va ngol, asinain ka duh tuk Pathian cu. A ngol in a tlan bobo ih amah tein inn a va sak ih a cuan cuahco rero ih a cu rori cu Pathian in a zaangfah ih ni le a sasia ti inn a sakmi kha le khun kha Pathian in a beunak dingah khan umhri kha a run zamter. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Zaangfahtu Pathian a va mak ve. Jonah bang hin kan um caan a tam hau kho tiah kan ngol lo lo ṭheu. A nupa karlak ah, innsungsang ah, rualpi karlak khalah von ruat, von ruat ta sehla ngolnak tlak diam lo, thu fate ti vek lai voi tampi si cu. Cucing hin Pathian hin in zaangfah ih duhdawtnak thawn rak tuam thotho. Le a feh hrih ding. A panganak ah Pathian in, a palinak ah Pathian in Jonah a fiah. Cucu ziang ha ti si len, Jonah ih thinlung ah hin thleng awknak a um taktak maw ti kha Pathian in zoh duh. Cutiin tlangpar ih Nineveh a con rero lai ahcun a tuh riai lomi, a cin riai lomi, zaangfahtu Pathian in um a ron ṭoter a ti. Tui himi Sakhe Kio in lehsakmi ah hin cun umhri a ti. King James Version ah cun um a ti. Culen Chin Standard Version ah hin kung, thilkung pakhat khat a ti. Himi ka rak zoh ih ziang bik cekci ha si ding ka ti. John MacArthur, John MacArthur ve thung cun himi hi saungsi kung phunkhat a si ko, tiah a ti ve thung. Ziang a va si khal len, Pathian in a phu lo rori mi duhdawt zaangfahnak thaw in hitawk ah hin remte a colh theinak dingah zan khat thil thu ah um a va si ah maw? Saung si kung a si ah maw? Zan khat thil thu ih hong ṭo tahrat ih hnah hring ka vih cuti mi hnem thei ka vih hong pitlingter theitu kha Pathian siar lo zohman um lo. Miracle hitawk ah minung ih tuah theih lomi Pathian in Jonah a ngaihsak zia langternak ah Pathian in cutin thil a tuah. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu Jonah cu hni hmurhmau a lung a awi ti ho kha Bible in. Remcang hi a ti tuk in nuam hi a ti tuk. Bawipa in malsawmnak tlangsang parah dinhmun ṭha in coter caan ah kan phu lomi thil ṭha ṭha kan par a thlen caan ahcun Bawipa a ṭha, Bawipa a lian sak a nuam tiah. Asinain Bawipa in a nun kha zohfeng a duh, a rei lo. Nikhat lawng a awh, nikhat thil thu ah Bawipa in ziangha a bang a lungawi si khawh, a lungawi ngaingai maw? A nun te hi ziangha a bang a ti. Zan a vong i ti cu le vete cun Pathian in pangang a thlah ih cui zan khat thil thu ih umnak nuam zet tiang hon khuh ka vin um hri maw? Pakhat khat a kung a simi Pathian in a tuahmi kha a va ei that ih cu lawng a si lo. Thlisia, thlihra, thlisia a sami a hlummi kha Pathian a ron hranter ih a sop rop thluh. Nuam a tinak kha a reh ih cu lawng hman si loin ni in a ron sat ih Bible ah ka von siar ih a mak zet si. A lungci a mit a ti. Sam a nei ṭha vak lo ve te a si ke maw tin ka von ruat ih pol lo pol. A phunphun ka von pol ih keimah vek tla cu si lo, buai tlak ve viau ding ka ti. Sam nei ṭha deuh tla cu sisehla cun sam hi a rak thupi zet so kho. Kan sam hi kan harhdamnak thaw ta rak pehtlai aw cu. Mi tampi nan buai lo lai, kei ka buai ringring cu. Rawl ei khawm ti vek tla le khon necktie voi hnih khat ka or ih rawl ei caan ah lukhum vek ka khum a mi lo lo. Ziang a ti le khon kha hitawk lam a pin tuk le khon kha ziangtin maw si ka taksa kha a dai a lut. Ka harhdamnak thawn. Anih khal hi ni a rong sa tuk lawmmam ih cuti khan a lungci a mit a ti. Cunah kan von zoh a si len Pathian in thu a sut sal ih a lung a awi lo lalai Pathian nen a thinheng kha um kung, um hri a si lo len a thih ruangin a thinheng hi a dik maw ti. Pathian a thu a sut lala. Cunah khal a mak ka ti em em hi cu Jonah hi a thinlung a sawh cuang lo. A dik a si a ti thotho si. A lung hi cu a va ruh ve aw ka ti. Hla kan sak vekin sim sim khal i lung duh lo, rel rel khal i sawt cuang lo kan ti vek deuh hi maw si ding? Bawipa ka dik a ti rori ho kho. A mak lawlaw si Jonah hi. Kan von zoh peh sal ding. Ka mawh a si, ka palh a si a ti duh miah lo. Cule vete in ziang a cang kan ti si len Jonah ih nunnak ah thil thlengmi kan hmu. A pakhatnak ah kan hmuh theimi cu tuisun ih mi tampi thinhengnak ih a ukmi vek si. Thinhengnak in na nun lo uk pang maw, ka nun in uk pang maw? Thinhengnak in kan nun in uk a si le thil pathum a um ding. Jonah ih nun ah himi hi a um. A pakhatnak ah ziang ha ti si len Pathian le midang rian a colhsan si. Midang a rian thei nawn lo. Na thin a heng pang a si len, na nupi, na fate maw, mi pakhatkhat par na thinheng pang a si len, riantu na si thei nawn lo. A pahnihnak ah midang lak ihsin amah tein a ṭhen hrang aw, amah tein a um. Ruangah thinhengnak a poizia cu na thin a heng pang a si len, midang na kawm duh lo ding, khaan sungah maw, nangmah tein hmun pakhatkhat ah midang pawl in haw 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 te nuam tak ih Pathian an ren lo, nangmah te a hran ah lo umter ding. Thinhengnak a poi tuk lawmmam. A pathumnak ah ṭhatnak tuahtu na si thei nawn lo. A semi rem ṭhatu na si thei nawn lo, tholhtu na si thei nawn lo. World Cup bawhlung sit zohtu level ah na um ding. Buaithlak zetmi cu kan Laimi pawl, keimah khal ka si ve ko. Bawhlung ka uat tana zet nain ka zoh tuk lo. A buaithlak zet cu an rak thei lo nain players pawl kan ṭanmi ruangah sai lo pin rak tawk pang tla awl zet cu. E, rualpi ṭha man an el aw, a phunphun in. Khami kha a bi a cuantu si. Nehnak le neh lonak a thlentu cu players a sungih a vung sit taktaktu si. A sit taktaktu ah tel loin mi ṭuan ciami parah, mi palh, mi mawhmi parah kutzung rak khih dapdau. Cumi level ah kan ding a si. Ruat hman, na thin a heng pang, ka thin a heng pang a si len. Cui level ah ka um a si. Mi hrangah ṭhathnemnak kan tuah suak nawn lo. Mi thawn kan pawlkom aw nawn lo. Pathian khal kan parah hna a ṭuan nawn lo ih, cu lawng hman si loin midang hrangah kutzung khihtu le phurrit ah kan cang a si. A ṭihnung um tuk lawmam. Cumi cu ziang thuhla khalah kan thinheng le ve tein kan parah Satan in cumi kha hmanrua a hmang ṭheu. Leilung tlunah hin thuanthu mak hi a tam zet si. Mi in Pathian ah lungput ṭha a rak nei ih, Pathian ah beiseinak an rak neih hin cun minung hmuhnak ih a cang thei lomi thil hi an rak tuah suak ringring. Himi ka timtuah tikah South Africa ih mi mak tak pakhat pai thuhla ka zir ngai. Cucu Oscar Pistorius ti si a hmin hi. Amah hi a ke hnih rori a ṭha lo. Thir kelem an vuah. Thla 11 a si ah, cutin a ke hi a sung zo. Thla 11 a si ah, leilung tlun minung pawl hin hi pa hi cu dam sung ih cawm hlawm ṭulmi, bom cop ṭulmi ti an ruahmi si. Asinain Olympics tiangin leilung tlunah champion a rung si. Mi hlawhtling zet mah tei pum cawm aw thei. Leilung tlun milar pakhat ah a rung cang suak. A ṭongmi cu ziangtin ha, mipi vantlang an hmuh dan ah cun hi pa hi cu mi zangfahza, mi vanduai a si ti kha si. A ṭong suahmi cu hringnun ah a ti, zianghman tuah thei lo ih in tuahtu um sun cu lungput ṭha lo neih hi a si a ti. Midang cun kha a parah ruah a mannak, beiseinak zianghman an nei thei nawn lo. Asinain anih cun amah le amah a zavaw ih lungput ṭha in Pathian cahnak rinsan in a zuam, a zuam ih a tuah tikah leilung tlunah hlawhtlinnak maktarai neitu ah cang a si. Curuangah a nun ihsin kan thazaang hmuahhmuah, kan cahnak hmuahhmuah a rak funkhawm awknak khuitawk a ha ti sa kan lungput ah a si. Lungput ṭha lo kan nei, kan lungput a thiang lo a si lawnglawng ah hin zianghman hna ṭuan thei lo in cu kan lungput cun in hreng a ti, in hreng bet a ti. Kan lungput a ṭhat, Pathian ah beiseinak kan nei, tumtahnak kan nei, ṭhatnak kan hawl a si phot a si hin cun Bawipa Pathian hi in cakter dingin, in bawm dingin kan lamah a hoi ringring si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. A netabik ah Pathian in Jonah ih hnenah hitin a ti. A thawk ah Pathian cu zaangfahnak Pathian a si ih an ral a simi tlun khalah sual an sir ih Pathian zaangfahnak an conak dingah Jonah a thlahsuah vekin a netabiknak ah hitin Pathian cu zaangfahnak khat a si zia kha Jonah ih nun a nep zia, Jonah ih nun a puan zia, a mak loh zia, na thleng awk tengteng ta a ṭul timi kha Pathian a zirhnak ah hitin a ti. Cang 10nak ah, Jonah bung 4 cang 10nak ah, Bawipa in zan khat sungah a khomi, zan khat sungih a vuai ṭheh salmi, na phun lomi le na tuh lomi umhri hrangah zaangfahnak na nei. Ka ruat rero ṭheu ih mi tampi mi kan va huatnak, mi kan ngaih lonak, kan thinlung put a thian lonak tla hi maw, a ngaingai tein kan phu tuk ruang kan neihmi hnakin kan phu lo Bawipa ih thluasuah in pekmi, kan neihmi sum le pai, kan hnaṭuan, cuvek thil pakhatkhat a vong sinpi lo men ruang hin ka zoh rero ih Jonah ih level, Jonah hi kanmah hi kan rak si cio lo sawm maw? Kan mithmai ah hin hi Jonah hi ret thluh sila, cuti ding hrawnghrang kan rak si thluh ual ti ka nunnak ah nasa tukin kei ring zetin thu i sim a si. Pathian cun misual bik, mi ṭha lo bik khal a duhdawt a zaangfah ih, kannih cun mi hlo hnakin kan neih ciami thil pakhat a hloh, thil pakhat a siat, kan inn lo kan caan ti vek hi kan thupiter sawn. Umhri pakhat amai tuh lomi, amai cin lomi, zaangfahtu Pathian in a centermi a vong thih tikah hin a lung hi a awi thei lo lawlaw. Bawipa, ka ti sual lo lawlaw ti bet lai. Tuihsun ni ah kan comi ngaingai tein kan neihmi pawl tla hi zoh rero ta sehla, Bawipa ih zaangfahnak hlir an si ko lo sawm. Cumi pakhatkhat, mi pakhatkhat ruangah a sinpi lo, a siat khal len, ziangah ha thi zik lo in kan thinheng ṭheu. Jonah ih nun kha cuvek a rak si. Netnak ah Pathian a timi cu, Cuti a si ahcun hitin a ti, "Hi a nasa zetmi Nineveh khua kehlam kut le vorhlam kut hman a thleidang thiam hrih lotu." Himi mi hrekkhat cun kehlam le vorhlam kut a thleidang thiam lo hi zum lotu, Pathian nung thei lotu an si, tiah tla a titu an um. Nain kei cun cutin ka la lem lo. Pathian thu in kehlam le kutlam, kehlam le kutlam lamlam. Kehlam kut le vorhlam kut hman a thleidang thiam lo a ti tikah hin nauhak an si ko ding tiin Bible vekin awl ai ten ka von la men ke. Kum 3 le kum 4 hrawng kha 120,000 hrawng Nineveh khuapi an um tinak si. Nauhak. Kehlam le kut, va mak ve. Kehlam le vorhlam kut thleidang thiam lo, kum 3 kum 4 an buai lai, cu hrawng. Upa lungfim thaw cun a mal bik ah 60,000 hrawng hi cu an kim tengteng ding. Cumi pawl zaangfah loin maw ka um ding a ti. Hitin a ti. Kehlam kut le vorhlam kut hman a thleidang thiam hrih lotu minung 120,000 umnak le ṭilva tla siar cawk lo umnak khua hi zaangfah loin maw ka um ding? Curuangah Jonah cabu hin Pathian hi zaangfahnak in a khat. Misual bik khal thi loin sual sir in Pathian lam a hoi a hngaktu a si. Kan Pathian lawng a si lo. Leilung tlun pumpi Pathian a si. Thingkung, lung, hrampi, mit ih kan hmuh theimi himi pawl tlun khalah thu a nei ih, zum lotu tlun khalah a nei ih, a sersiammi mikip hnenah hin Pathian in zaangfahnak a nei. Kan Bible sungah hin Jonah in a sawnnak pakhat hman kan hmu nawn lo. Jonah hi hitihin Pathian in a thlau ta ih a hmang nawn lo maw? A thuhla a lang nawn lo. Jonah hi a thleng aw ti khal hi Bible ah a lang nawn lo. Jonah hi Pathian in a lungput le a dinhmun le a sinak himi pawl hmuahhmuah thleng awknak um lo ruangah hitin a tanta maw ti khal Bible ah um nawn lo. Hrekkhat cun a tanta ti tla in a sim an um. Nan cumi lak ihsin Pathian mi zet Spurgeon in a timi cu Bible sungah cun a um nawn lo nain Judah cabu ngannak ah Jonah ih thu hi Pathian in 120,000 kehlam le vorhlam hman thliarhrang thiam lo le ṭilva tamtak umnak ka zaangfah lo ding maw si ti a von sim tikah hin Daniel bung 9 cang 9 hmang hin Jonah hin Pathian a sawnkir sal tiah a ti. Cucu ziang ha ti si len amah dokal in rak hel hman nungla zahngainak le ngaidamnak cu Bawipa kan Pathian ta a si tiin Jonah in Pathian ih zaangfahnak a theih feng tikah hin a sawnkir sal tiah Spurgeon a ti. Tuihsun ah duhdawtmi unau, Pathian hi kan parah ṭha dingin kan beisei a dik. Asinain kan par ih Pathian zaangfahnak, Pathian ih ṭhatnak, Pathian duhdawtnak hi kanmai hrang lawng si lo. Midang par khalah Bawipa in cuih zaangfahnak cu thlenter a duh ruangah tuihsun ni ihsi thokin kan zate hin hi Pathian ih zaangfahnak zulh hin kan nunnak kan zoh kei uh. Midang tlunah lungput ṭha lo kan neih caan ah, kan duhthusam vekin thil a feh lo ih kan bei a don caan ah, Bawipa ih hnaṭuan hi har fualfo ih kan theih caan ah, Bawipa hnakin thil dang thupi kan ruah caan ah, Pathian in fialmi hna hnakin kanmah ih agenda a thupi caan ah thu kan sut aw sal ding ih Pathian zaangfahnak tel lo sehla tuihsun ni ah ziang ha ka bang ding ti ruatin zaangfahnak cotu kan si vekin mikip hnenah zaangfahnak thaw in ke kar cio uh si ti hi tuihsun ah duhdawtnak thawn kan hlawm awk duhmi sehla Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Awi.